tabuk sini jumlah buruk kayak uji ini mono pandan kantong ini sini itu tahu kan ya kasih jalan apa pandan saya beri lagi apa nih ya kalau jumlah tuh no terasa kai sini itu di sana no lihat Orang kebangma borok no mom rok sogai bani je mangketi no tini bono je upalai lai mani apno no pitam sana musung. Nong media nong joto no sana musung ma. Sini notice ni kaisa famous. Joto no semon cerai karena pura opera bo kaisa gan kurung. Bo sini sungsan no yak ha. Bini mutuno narogoi tini sini osa sini behala bari ni amcai ni osa wo sungoro sikla pura joto kumui kaisa sung bini kono mangpli no dunia ni borong no thunga musung ho sini elakan borong no thunga musung ho je bo kaisa baksa sini ya pun tongmano sini ne pun tongmano to puno sung bini kono sota janogoi sung tini kaisa pa kemi duyo jaga wan che tongma tongo yang tongo bor pa kemi duyo jo mo khayai inyo jaga wa chung to mo khayai tini osani tui osa mo kai ni tui bono chung palong khaijaka su palong khaijaka jate bo bini khorang ayuk lok thatu jotoni bukhawono bini khorang tongtho ilai chung ang je saima mani gai je o tini tipurau khayai gan khaisa de sabkha wai khili hinoi kobrok sini di bulan hani je lai buma kokbai tam gan ibu mung mana mana gan ibu enggak kuai kili nih kuai kele kan enggak tako jeta nini je bini gan bo favorite nini bukawa hamjak marap nong saida man nini hamjak mani gan bini gan to tabu tha ka kurang kaham mo hamyai saimia tabu sini Bollywood to bo kaham sakat Kolkata wo bo kaham sabkha mia to kuno bini gan gang star hile cinema tongo Bollywood to o aro jok se bini gan famous kha gan ibu mong nong saida man abo gan gaya ali hilai mane jok saimano abo kemno sungan na ya sarang na ya bini gan abo jok se famous hoi ega takon ne na gan no belai da favorite ung dak gan to bini abo sini Tripura hasto simia India wo kuna jasa zamun thandi bini gan abu kuno palai jaga chungo YouTube rogo bunu ko bini gan tu bibino jaga khayo sung aji bo saiman bo deo gan kham sa buni ga location tongai ro chini takok song norong ni je bini gan nong ni bo khawo nang dang mane bo gan rok nong ni favorite bini song tong norok kita sai kana de ang kai bangla ro mo khina tong jago amro kete giris ni gan rok wa mela khena khina tong bo kono ang thuya ni sigang asuk sinia gani ni bini kaisa bini de chamong bin khok bai jeta bin favorite song bo bani ni song tang ko mon ham jago oya ali rok ang belai khena ham jago tobe ang je sanam mo bok thaja thai no ang tobe bono ki thang tong bro asuk ka bai sinia jang saimia de bo asuk ki samna bro bonang thuibang pore sang bono belai ke bonang mane sip sinika bode asuk gan disap ka prai bo 40,000 ka to toi rok bo gan disap ka nang saimano tobe ang bono tab belai khena miss khai tongo bo hai na bukte khorok te sok dubin da amai khai mane kaham khamu jini India wo ba Tripura ba North East ja kuma jaga bo asung kok na lagi ambai 자, takuk Obijit nung sini Jubindani tui thesu sananda 사나무 정거 dene hai osa motaini jorawo kisisa bini manglina digital monte duka de sogoi bini ke bin thimana chong khakchangna bangai chong pailaika beba bini songrok ani bokhawa belai nangmani ekdom hamjago mon manena hemaro tabo from the gan ka sigmaya Bollywood hit song rok jeta Chris Grim ni jeta gata sa tongo ali oje gangster ni film rok belai khawa na ta bo tabo ko tongkai tabo ko chi khawa
Cái phía bên tao có gari cả sung ra nó cái chim bức khác cái lên mọc ra